Fundacion Abo hunto cu Telearuba ta presenta. Kanser di tripa por afektá tur persona, p'esei ta importante pa hasi un screening i keda kontrolá bo salud. Yelka Castro Gomes, case manager di Hospital pa Koresa i Boka, ta splika mas kon pa traha un sita pa e fit test i e stapnan ku bo tin ku sigui na e momento ku bo haya un sita. E test ku ta wòrdu usá den e programa di Koresa ta un fit test. Esaki ta un test di bo af. Na momento di hasi un afsprak via Fundashon di Abo, bo lo por pasa buska e fit test aki na kualke prikpost di Lab HOH. Bo por hasi e tèst aki den privasidat di bo ogar i mester wòrdu entregá ku máksimo di tres dia na kualkier di e pòstnan di laboratorio. E tèst aki ta pa hende hòmber i hende muhé ku ta entre edat di 45 pa 75 aña di edat i por hasi e tèst aki kada dos aña. Den dos pa tres siman bo lo haya un resultado di Fundashon Abo ku ta indiká ku bo tèst a sali negativo. Esaki ke ment ku bo tèst a sali bon. Zowel abo komo partisipante i bo dòkter di kas lo haya un notifikashon djesaki. Si e resultado ta sali positivo, esaki no kier men outomátikamente ku ta kanser, pero sí un indikashon pa hasi mas tèst. Zowel bo dòkter di kas i case manager di hospital lo tuma kontakto ku bo persona pa splika bo e próksimo pasonan i plania tambe bo afsprak pa tèst ku e spesialista di tripa. Pa haya un sita ta bai hopi fásil i liher. No tin lista di spera i tampoko mester un karta di dòkter, solamente un azv válido i por yama Fundashon pa haya un sita. Pa traha un sita pa e fit test por yama libremente na Fundashon Abo na 588 12 12 i tambe tin liña di WhatsApp 594 50 20. Mi ta invita henter pueblo di Aruba, tur persona ku ta di edat i ta bini na remarke pa hasi e testnan di Fundashon Abo pa partisipá zowel bo programa di Koresa, Boka i Bob. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Fundashon Abo hunto ku Telearuba a presenta.